Пӗрремӗш чӑваш киноактриси Тани Юн ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Унӑн пултарулӑхне асӑнса республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Акӑ унӑн тӑван районӗнче Етӗрнере курав хатӗрленӗ. Ӗҫӗ пурӑнать пулсан ҫын вилӗмсӗр. Татьяна Бурашниковна ытларах Тани Юн пек пӗлеҫҫӗ. Вӑл калӑпланӑ сӑнарсем театр тата кино историне ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлнӑ. Тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑскер ҫутӑ та вӑйлӑ сӑнарсем калӑпланӑ. Унсӑр пуҫне пьесӑсем ҫырнӑ. Ун пирки яланах чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси тенӗ. Вӑл вара кашнинчех иккӗмӗшӗ кам пулнипе кӑсӑкланнӑ. Ҫук тенине хирӗҫ иртнӗ кун-ҫулсем кӗнекинче 1972 ҫултах ӳпкелесе ҫырнӑ. Эпир кинора ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫур ӗмӗр ҫитет. Ҫав хушӑра кинопа интересленекен пӗр пин ҫын та ҫитӗнмен-и, тенӗ вӑл. Пӗрремӗш чӑваш киноне 1926 ҫулта ӳкернӗ. Вӑл «Атӑл пӑлхавҫисем» ятпа тухнӑ. Фильм режиссерӗ Павел Петров тӗп сӑнара Тани Юна тӳрех шанса паман, паллӑ Раҫҫей киноҫӑлтӑрне шаннӑ. Вӑхӑт иртсен «Сарпике» тата «Хура юпа» экран ҫине тухнӑ. Вӗсенче Татьяна Семеновна тӗп рольсене вылянӑ. Иккӗшне те халӑх хапӑл туса йышӑннӑ. Вӗсене ют ҫӗршывра та кӑтартнӑ, пысӑк хак панӑ. Тӑван тӑрӑхра чӑваш киностуди аталансах пынӑ. Ӑна Иоаким Максимов-Кошкинский хӑйӗн мӑшӑрӗпе Тани Юнпа пӗрле ертсе пынӑ. Вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланса тата хавхалантарса ӗҫленӗ. Тани Юн вӑл кино чӑваш кинора анчах выляман, унта ҫичӗ спектакль спектакльте тӗп рольсенче вылянӑ. Унсӑр пуҫне виҫӗ документальный фильм ӳкернӗ вӑл. Волков пирки те, Яковлев пирки те. 1930 ҫулта Чӑваш киностудие «Восток» кинопа пӗрлештереҫҫӗ. Тепӗр ҫултан «Асту» ятлӑ тепӗр чӑваш картинине ӳкернӗ. Кун хыҫҫӑн тӗрлӗ сӑлтава пула Чӑваш кино хӑйӗн ӗҫне вӗҫленӗ. 37-мӗш хӗрккӗмӗш ҫулсенче вӗсене репрессировать тӑваҫҫӗ. Тани Юнпала, Максимов Кошкинскийне. Вӗсем тюрьмара лараҫҫӗ. Вара тюрьмаран тухсассӑн вӗсен кӑштах ӗҫлет Таньюн театрта, анчах та кайран вӗсене ӗҫлемешкӗн памаҫҫӗ. Вӗсен чараҫҫӗ ӗҫлемешкӗн. Ҫавӑнпа та Таня Юн, Максим Кошкинский вӗсем пӗрле тухса каяҫҫӗ Мускава. Мускава тухса каяҫҫӗ. Мускавра Тань Юн литература ӗҫӗпе заниматься ӗҫлеме пуҫлать вӑл. Нумай вырӑс писательсен произведенийӗсене куҫарать. 1963 ҫулта Кошкинский ҫемйинче тепӗр инкек пулса иртет. Вӗсен пӗртен-пӗр хӗрӗ Изида пурнӑҫран уйрӑлать. Кун хыҫҫӑн Тани Юн унӑн ачисене пӑхса ӳстерет. Андрей Градов асламӑшӗн ҫулӗпе каять. Артист профессине алла илет. Тани Юн октябрӗн улттӑмӗшӗнче 1977 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пире вара асӑнмалӑх ҫутӑ сӑнарсем парса хӑварнӑ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.